wadzombe tikatola timagulisa kuposa khobi lakho lamasati zikakhala ngumbi ndosachita kunena lero ndikuvutika kuno ku Joweni ayi ndithuko landidzipita kwathu ku Malawi kuti kuno ku Joweni kulibe mpumulo. Okay guys, this is how we're gonna do it, and we just need to pass 10,000 subscribers if possible. So guys, please okay, panala pale amena nisakonera. So okay, tikamaliza kupanga baba kuoneka ndeka kuti okay nalo ababa ndekuti tingo tasera uje tikuchita tukusirira nzanga akamapita kunjigo atakulekera mkosindikujoni latheba gombeza atanika patsini akuyenda munyadiro sintha malandi yawo so atakulunga mugulu. Guys, chimene ufuna guys ngati simachite subscribe, please subscribe. Ababa tikhati kumvera ndakatulo za Joseph. Yeah, amuna wanga moni kwatulu walidamanga mpaka kugome musaiwani anasa ano ndi ana ayisi pano muzirunji mukachedwa tumudzapeza chimene pemphani choti ngati simunachite subscribe, guys please subscribe. ngakhala dzonzi wabwera lokumba kuno ndipo ngati mtendere mukupeza kumene kumakhala opanda chikumbu mtima muli ndi mwayi bambo mudzipe mkulu mwandilanga apinde ndakhakuladi mwandichita nkhaza ine munthu amayi mundipereka m'manja mwamphepa chumbuza mbere kupilanga lasakala ngati gumi yoperewera soda. Guys ngati simunachite subscribe, guys please subscribe, please guys please subscribe guys. ngakhale munabwera pa depoti inkome ndidzachita kuti thupi lonse lachita dzimbiri kulakalaka mafuta achikondi chanu masomo anga makombeka ndi misonzi yamalingana kuti ndasanduka kodya kokha ngati chikuku manja athera mkichepeche mwanga kusowa mtengo wogwira kuti nkadakhala namwali mbamba nkadachita nzidzi ngati mkunda njala ija ndidazigwira nkuziona kuno chipanda zikhawu mudakandipeza mafupa okha kumanda ndaona zokhoma amuna anga kuno kunyasana nyumba mudasiya iji idagwa ndi chizima mucha pano ndambuya tikuchirokwanikizana ngakumaliza mmone wamadandaulo kwa mzungu wanuno ngakhale ife salidziwa koma kuno mtendere kulibe ndikuti mtendere kulibe kuno kunyasana mukamakhala chikumbu mtima chidzikupezana muliko kuti nkoyende na chilenje chokubwetsani kuno chilikhala kuti pamawa mudzaona ngati tsoka ine ntakusasani ngati tsoka ndatha ine ndili ndikuti ngokhale wanga wagogola nkhongono zanga kamba kamonekedwe ako mwanga mmajointi muzizira mtima kankha mwazithukira chilozezi sipobiribira udakhwesa mbuzi lero mkulu mpake madole kupera mchengo alota mburi yaka kwansika komabe ndikuti ngokhala wanga kukhala balagero pano sichifukwa koma kunyadira ntchito siningakutche mfundo kule chifukwa ndakupeza na babala zambiri siningakweruze poti nanenso ndikudikira chiweruzo sine dotolo kuti nkulandule zaka chirombo mthupi mwako chitsotso mmaso sacho tsana chako chili pingase mdziwope zisakomere mbuzi kugunda galo matenda awasada kulelaka. Guys please akwantu anditsina kutu ali ndiwe chipadzuwa cha maphawu nsika anodziwa kuvala moso wa mtima odzidakwa nchovala chiti cha fashion chomwe chimakudutsa yero mafunyeta style masiketi wonga thumba la chigayo dinda zovala zovulira therere masikini jini mabuluku opyonyoka gauwo masiketa yali ngati chibiya bareback mablouse onetsa nsana pa mtunda one shoulder featuring ma leggings kabudula wangati nkukhala G-string nkolanyasi pa mtundu wa dziko kamba kamunekedwa ako anthu adakupatsa mayina ankhaninkhani kufilima irosi kwa basi yawo kuzomba ali ndiwe Genevieve Nachi njole yako Abuja komwe ku Nigeria nyudza aone kulunza makutcha kwina latifa Baghdad kundilande ndiwe Mama G nzimayi odziwa kutafula ku Lagos ena makutcha lihana makakwize painaiti kuchilima new idea kuchitawira ndiwe Auntie Jane kwakachere food dose ndiwe Sweet Mama
zonse butu la mingoli kumvuma kwa America ndalama salera Mwanza boda kuti ndiwe Josephina leo takumana kuno kwana macha kubango kuti ndiwe Prudence nsejo ndiwe nangwagwa dzina lako la mchikuta okwata kwa mphezi sawo paching'aning'ani ngakhale zili choncho ine siningasinthe banga m'maso manga mwadzazidwa ndi mdima wachikuta ukakhala wathu kwatiti kamangira ku VCV athu ankhoso akhala dotolo sinkatenga malume kumudzi akwathu anyanya ntopola angomva zothayitha banja ndi anthu awiri wachitatu ndi mvundula madzi ndidziwa kandisamala bwino lomwe pakati pana songoloka ndi chengerero ngakhale m'mashabini udalimulira khungu onse madota matama iwe monga mkazi wa zintchito zogulitsa thupi kugona kwako agwamula samatha phansi paliponso mamveka ngati kang'oma kowamba ndi moto wa mapesi kwa ine zimene zizingakhale manga wakugulitsa chikondi chake poti zonse ndikazisesera m'manja mwa adokotala ndasankha VCT kukhala mboni yanga yomwe kanditsine khutu zogwerawo nsachulutse gagandiwa zonse zikathira ku VCT tsoka nsinde chimanga chikakalinda moto komabe ndikakutenga ukhale wanga madzisai walakwawa tiyambireso chikondi poti nkakuona wanga mtima kumala saphaso zodalipa chibwenzi sizikununkhirolo pang'ono muti ndikulakalaka chitaphukiranso chathu chikondi mwina nkudzakumbutsira chibwana chamakedzana chija tikutsopetsana maswiro akumtengo ukuti kulandizana mwera angatoti potekisi kwantuwagalo nkakano nkati ndi uchisi mmenemu athu matupi adakali anthete koma iwe ndi ine lero chitati chathu chikondi chibwerere mchimake akhoza kukhala macheza utsamudyo ntheradi kamba kakuti kumwala kwa thupi lako moti ukandiyang'ana nkumwetulira ukumandiunikira njira yachibwererano chatsala nchiyano ndi kuti poti ndinemwe uja sindidasinthe banga ngati ukundikayikira zikathira ku VCT kusemphana kwathu kwa chipembedzo silingakhale lomolotserekera chathu chikondi pitiliza chako chipembedzo konse kuli Yehova ine wantopiye wachitawala tidzaonana pa tsiku la chiweruzi tisamulole Lucifala kuti alikenetse chathu chikondi mwine mfa yokha poti simathawika zamakhalidwe kwanu siningawerenge poti okwata kwa mphezi sawo paching'aning'ani mamveramvera dakiso zalo pako ati udziwerero uyesese kudzisunga oyera mkanda odzava usatengere zaka zamakono kulitsa thupi lawo ndi makwacha mkazi sakhalula ndizana ngati chipanda cha moyo ndidziwa ali pambiri okukhumba iwe